Pok, kagak diapa-apain. Kagak ngapa-ngapain kok dia nangis buktinya. Nangis bagaimana sih itu dia ketawa. Orang nangis juga. Nangis kan ya? Waduh. Lo kagak bisa jaga anak lo. Baru juga anak segini aja lo bikin nangis lo. Ini bocah pinter banget bohongnya ya, gue pites lo. Udah sana ya. Iya, Kagak iya. bisa jaga anak lo. Iya. Bikin anak gue nangis aja. Udah, jangan nangis. Aye tuh lagi kesel sama Pak Sabar. Emangnya kenapa lo sama Pak Sabar? Gara-gara dia, Aye jadi jauh dari Fatime. Apalagi sekarang Fatime udah punya momongan baru, si Topan Bayi Ajaib. Ini makin jauh sama Aye. Tunggu, tunggu, tunggu. Siapa? Topan Bayi Ajaib? Ya, emang Pak Ustadz belum tahu apa? Kalau gue tahu mah gue nggak tanya. Kalau Pak Ustadz belum tahu, mendingan sekarang Pak Ustadz ke rumahnya Fatime. Tapi gini Lim, gue sih cuma ngasih tahu lo ya. Lo kudu sabar dalam menerima berita, dalam menerima musibah. Apapun lo mesti sabar. Innallaha ma'asobirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Nah kalau lo mau disayang Allah, lo kudu sabar ya. Iya Pak Ustadz. Gue lihat si Fatimah dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar sih sabar, tapi ya tetap kesel sama Pak Sabar. Aduh. Siapa sih yang naruh kardus sembarangan di sini? Masya Allah, gue pikir kardus. Taunya ada batu. Masya Allah. Aduh. Sakit kaki gue dah. Waduh. Kapan? Emak mau nganterin entong nih ke tukang jahit. Kapan ikut ya sama emak? Ya. Terus yang jagain lo siapa, Pan? Ya. Gimana nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Ton? Ustadz. Kapan? Kebenaran Pak Ustadz datang kemari. Kebenaran kenapa? Begini Pak Ustadz, kapan ayah mau pergi sama si Entong ke tukang jahit? Tapi si Topan kagak mau ngikut. Minta tolong jagain Topan bentaran, mau kagak? Ku jagain si Topan? Nggak saleh loh. Bentaran doang kok. Jangan lama-lama ya. Ribet nih jagain anak segini. Makasih ya Pak Ustadz. Tuh, Iya. kita pergi. Topan, jangan nakal ya. Ya udah cium tangan, Mak. Dah. Pergi deh biar Topan gue ngurusin. Assalamualaikum. Salam. Si Topan baru juga naruh pantat udah minta gendong. Masih capek Topan. Nih anak rese amat sih. Lu jangan lama-lama minta gendong sama gue ya. Terus satu lagi nih, lu jangan ngompol. Janji lo ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamile. Oh, Jamile ngajinya nanti aja ya. Ayang ke sono, masa Jamile yang kemari? Waduh, sampai nyusul-nyusulin begitu kan nggak enak. Ini kecil-kecil juga tahu pacaran segala. Diem aja kenapa sih? Anak-anak. Astagfirullahaladzim, ditambahin lagi. Jamile. Mari Pak Ustadz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatme, dengar-dengar di rumah lu ada baby. Hah, lu tahu kagak baby? Bayi. Anak siapa nih? Pasti anak hasil pesugihan. Iya. Hah, gunung kami ya? Gunung Tugel, Gunung Slamet, ada Gunung Merapi. Dari semua gunung. Iya, dijabanin nggak? Hah, lo berdua jangan pada sembarangan ya kalau ngomong. Itu anak datang sendiri ke rumah gue. Toto ada di depan warung gue. Pret, impossible. Sabar, Mak. Sabar, jangan kebawa emosi, Mak. Katanya Pak Ustadz, orang sabar itu pasti disayang Allah, Mak. Innallaha ma'asobirin. Sesungguhnya Allah itu menyayangi orang yang sabar. Hah? Nggak usah pakai sabar-sabar. Udah habis sabar gue. Daripada kita dilecehin mulu. Hah? Udah Fatme, lu ngaku aja kalau entu anak haram di luar nikah. Iya. Apa lu diperkosa kali keenakan? Iya. Terus nongol-nongol cempul lu kayak anak tuyul. Iya. Suka-suka lo deh. Ya udah, kalau suka-suka gue, bungka lu saung. Bom aja deh tadi juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Topan yang ganteng. Halo. Tahu aja lu kalau calon bapak mau datang. Ustad, Pak Ustad bagaimana sih? Pak Ustad bawaannya mau saingan mulu sama aye. Ah, emangnya kagak ada apa perempuan lain? Lo jangan asal ngejeblak aja lo ya. Salah paham lu kerjaannya. Gue ini kebenaran aja disuruh jagain warungnya Fatimah sama si Topan. Maksud Pak Ustad? Maksud gue, lu gantian jagain si Topan sama nih warung. Gue mau ngajar si Jamile ngaji dulu, udah telat. Tadi dia udah nyusulin kemari. Nah kalau lu mau ngambil hatinya si Fatimah, begitu caranya. Iya juga ya, bener kata Pak Ustad. Yaudah deh, kalau gitu biar Topan aye yang jaga ya. Ya udah lu jagain tuh ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Topan ya. Akhirnya lu gua yang jaga, bape lu. Papa gendong ya. Waduh, kebangetan lu. Aduh. Heh, dasar bocah kagak tahu diri lu. Abis muka gua dikencingin. Nangis yang kenceng. Kenapa? Lu diapain? Ditampar? Ditampar sama siapa? Heh, lu ngapain anak gue? Kagak, Po. Kagak diapa-apain. Kagak ngapa-ngapain kok dia nangis buktinya. Nangis bagaimana sih? Itu dia ketawa. Orang nangis juga. Nangis kan ya? Waduh. Lo kagak bisa jaga anak lo. Baru juga anak segini aja lo bikin nangis lo. Ini bocah pinter banget bohongnya ya. Gue pites lo. Udah sana ya. Iya. Kagak bisa jaga anak lo. Iya. Bikin anak gue nangis aja. Udah, jangan nangis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar. Jamila, maaf nih ayah telat. Tumben lu telat nih. Ada apa nih? Biasa, Be. Pan Ustadz Somad sekarang udah jadi babysitternya Topan. Apa? Tiap sore kan lu janji mau ngajarin Jamila ngaji. Ya Allah, ya Robi. Pak sabar, kalau ayah lupa nih, ayah nggak kemari. Ayah tidur-tiduran aja di rumah. Ngapain ayah kemari? Justru ayah nggak lupa, ayah datang ke sini. Pokoknya nih Pak Sabar, yang namanya ngajarin Jamila ngaji, mau sampai kapanpun juga ayah ikhlas. Ayah dengan senang hati ngelakuinnya. Ya udah, sekarang lu mulai ngaji deh. Gimana kalau kita colong sendalnya Pak Ustadz? Terus kita jual? Enggak. Siti nggak setuju. Bisa-bisa ntar kita semua ini kena kualat lagi, tahu? Nggak setuju. Iya. Hah? Ntar kualat? Hah? Ya udah bos, sikat aja. Ayah juga sebel sama Pak Ustadz, belain entong terus. Iya bos, ambil aja. Kan duitnya lumayan bisa buat jajan. Ya udah. Kalau ngaji jangan pada ribut ya. Masya Allah. Kenapa Pak Ustadz? Sendal gue mana ya, Tong ya? Ini gue taruh di sini nih. Mana sendal baru lagi? Baru gue pakai hari ini ke musola nih. Ah, pasti salah naruh kali. Salah naruh gimana? Nah, lu sendal lu ada. Masa sendal gue nggak ada? Emang jalan sendiri tuh sendal. Wah, mulai kagak aman nih Pak Ustadz. Gimana ya? Masa gue pulang nyeker? Kagak apa-apa. Masa mau di sini seharian? Udah yuk. Ya udah yuk. Udah aja dah. Waduh. Waduh. Siapa sih yang naruh akar sembarangan? Ya ilah, bikin gue jatuh. Waduh, sakit dah kaki gue. Ada. Ya, putus lagi sendal gue. Mana warisan dari babe atu-atunya? Ya ilah, masa gue nyeker sih jalan? Ya, Bang Salim. Sendal butut kayak gini dipakai. Beli dong yang baru nih. Tuh, yang kayak gini nih. Bilang sendal gue butut, ada juga lo, Mat, yang kayak buntelan kentut.